Nyob zoo tag nrho ib tsoom mloog uas nej tab tom tig los mloog rau kuv nyob rau lub sij hawm no. Ua ntej thaum kuv yuav los mus txuas rau zaj kuv yuav tham tom ntej no ces kuv teb cov phooj ywg, nej sawv daws kuj sau ntaub sau ntawv tuaj nug kuv. Tej co nej kuj nyob rau sab teb chaws Nplog, ho tej co nej kuj nyob rau teb chaws no. Nej nug kuv ib los hais tias, yog ua li cas cov Hmoob thaum ub es cov txiv neej tsis txawj hlub cov poj niam? Qhov uas tsis txawj hlub ntawd no mas yog lawv sawv daws xav paub qhov hais tias, thaum lub sij hawm mus ua liaj ua teb los yog yuav tsaus ntuj es rov qab los tom liaj tom teb los tsev, ua cas tus niam mas ev ib nra hnyav hnyav tseem puag tus me nyuam ntawm xub ntiag noj mis taug kev los, ho tus txiv mas tsis nqa dab tsi tsis ev dab tsi li, txib rab nyuag riam los yog tej thaum nqa ib rab nyuag hneev, nqa ib rab nyuag phom Hmoob. Ua cas yuav cia tus poj niam ev nra hnyav tag npaum thiab tseem puag tus me nyuam mos ntawm xub ntiag noj mis taug kev los, es ua cas tus txiv ho tsis pab tus poj niam ev tej nra hnyav npaum li ntawd? Rau qhov tus txiv neej twb yog ib tug neeg muaj zog, es tsim nyog nws yuav pab tus poj niam ev nra es tus poj niam ho puag tus me nyuam. Lo lus no mas yog ib lo lus kuv nyuam qhuav hnov nej sawv daws nug tuaj, kuv nyuam qhuav muab xav tau thiab. Kuv ho nug lawv cov laus mas lawv ho teb li no, es cia kuv teb raws li lawv cov laus hais li no es nej tshuav cov niam cov txiv cov pog cov yawg nyob tom vaj tom tsev nej leej twg ho paub hais tias tshuav dab tsi ntxiv, nej qhia tuaj sau ntaub sau ntawv tuaj qhia na. Mas peb Hmoob txoj kev ua neej thaum ub raws li kuv nyuam qhuav hais los ntawd, tsis hais txoj kev mus saib kwv tij neej tsa rau kev deb los yog mus ua liaj ua teb, thiab thaum hais tias tsaus ntuj lawm rov qab los tom liaj tom teb los tsev, ua cas tus txiv ho tsis pab tus poj niam ev nra li? Muaj tej co niam txiv ces tej thaum tus niam kuj ev nra tsis coj me nyuam, muaj tej co ces nws kuj coj me nyuam ev ib lub nra thiab. Muaj tej co txiv ces tej thaum nws kuj txib ib rab nyuag riam los yog nqa ib rab mus txuas, muaj tej co nws kuj nqa ib rab nyuag hneev, yog lawv muaj phom ces lawv kuj nqa ib rab nyuag phom Hmoob thiab. Yog ua cas tus txiv ho tsis ev nra es cia tus niam ev nra xwb, es tus niam sab npaum li ntawd los tus txiv tsis pab? Lub sij hawm thaum nkawd yuav mus saib kwv tij neej tsa rau kev deb los yog yuav mus tom liaj tom teb thiab thaum tsaus ntuj lawm es rov qab los vaj los tsev, mas tus poj niam ev nra tus txiv tsis ev. Kuv muab hais ob peb lwm no kom nej nkag siab. Vim hais tias tus txiv mas nws yuav nqa ib rab nyuag hneev nws xam rau puag saum tej ntsis ntoo mloog puag nram tej qab ke qaum ke, saib puas muaj nas muaj noog. Yog nws muaj phom los nws yeej nqa phom thiab, ces nws thiaj li tau tes tua nas tua noog taug kev, es tus poj niam thiaj li tau ev nra no na. Yog koj ev ib lub nra koj coj ib tug me nyuam lawm koj tsis tau tes ua tej yam hauj lwm ntawd lawm ne, ces tus txiv thiaj li cia lub nra rau tus niam ev thiab puag tus me nyuam, los yog coj me nyuam tuav tes. Tus txiv thiaj li tau zoo xam puag saum tej ntsis ntoo puag nram tej pem tej mloog saib qhov twg muaj nas muaj noog quaj qhov twg nws tseem yuav nqis mus nrhiav mus tua es tus poj niam nyob ntawm kev tos thiab no. Mas qhov no ib qho nej xav tias ua cas peb cov txiv neej Hmoob tsis hlub poj niam, es cia tus poj niam ev lub nra hnyav npaum li ntawd thiab tseem puag tus me nyuam ntawm xub ntiag thiab, es yus cia li mus tes dawb tes npliag xam puag saum tej ntsis ntoo tua nas tua noog xwb. Qhov no ib qho peb txoj kev ua neej thaum ub yeej mus li ntawd. Thiab thaum ob niam txiv mus ua teb ib hnub yuav tsaus ntuj es tus niam ev ib kawg zaub los yog ev ib kawg qos, tseem puag ib tug me nyuam ntawm xub ntiag los yog tseem coj me nyuam tuav me nyuam tes na, thaum ntawd mas tus niam haj yam sab os. Ua cas tus txiv ho tsis pab thiab no na? Ces twb yog li kuv nyuam qhuav hais ntawd, tus txiv mas nws tsis xav ev nra rau qhov nws yuav nqa rab nyuag hneev nqa rab nyuag phom xam raws taug kev puag saum tej ntsis ntoo nws yuav tua nas tua noog taug kev los tsev no na. Ib qho tseem ceeb kom nej nkag siab na, tus txiv tsis xav ev nra no mas, tej lub sij hawm tej lub caij nyoog tej ntu kev muaj muaj dab muaj tsov na, tej thaum ces tus txiv kuj ua ntej maj mam soj maj mam mloog maj mam saib ncauj ke los mus. Tej thaum ces tus txiv ho maj mam lawv qab xam nram tej tim tej ua tib zoo mloog, tsam ho lam muaj dab muaj tsov tshwm qhov twg los tus txiv mas nws tsis ev nra nws thiaj li yuav kov yeej no na. Yog tus txiv tseem ev ib lub nra thiab es yuav cas yog muaj dab muaj tsov los tshwm ntawd ces ob leeg kawg yuav tsis dim li xwb no na. Qhov no ib qho kuv muab txhais me ntsis kom peb sawv daws nkag siab xwb. Es nej cov niam cov txiv cov laus mas nej twb tau ua lub neej zoo li no dhau los lawm, tej zaum nej coob tus nej kuj tseem yuav xav hais tias tshuav li no thiab no nej ho qhia tuaj. Thaum lub sij hawm pob kws nplej siav siav lawm es ob niam txiv ho mus ntais pob kws mus ev nplej, thaum ntawd ob leeg yeej txawj sib pab los mas ib leeg yeej ev ib nkawg nco nco mas. Tiam sis thaum lub sij hawm tseem mus ua teb xwb no ces tus niam nws txawm yuav ev ib nra zaub ib nra qos los kav liam, nws coj me nyuam los kav liam, tus txiv mas nws tsis xav ev nra, nws yuav tau ua nws txoj hauj lwm li ntawd no na. Es kuv muab tham me ntsis li no xwb. Zaj no mas kuj yog tshwm sim nyob rau sab teb chaws Phwv Nyeej, tsis nco zoo hais tias xyov yog lub xyoo twg lawm, tab sis thaum ntawd lawv twb ua rog Vaj Pov lawm no na. Ces txawm muaj ob tug niam txiv, thaum ntawd tej zaum tus txiv kuj tsis tau ua thab ham ces thiaj li tsis muaj phom. nkawd yuav npaj siab mus saib niam tais yawm txiv rau puag nraum lub zos Naj Mauj na, mas yuav tau mus li ib hnub kev mas thiaj li txog nraud. Ces tseem yuav tau mus hla lub zos Roob Ncaib ces mam li mus rau puag nraum lub zos Naj Mauj thiab. Thaum nkawd mus ntawd los nkawd kuj ntim ib qho nyuag su nqa mus noj taug kev thiab. Ua cas mus deb tag npaum li ntawd es ho tsis nqa ib rab phom ua luag li, los xyov yog yeej tsis muaj phom li tiag tiag no na. Tab sis ua cas ho tsis mus qiv luag tej kwv tij zej zog tej phom es nqa ua luag nrog nkawd mus no na. Ces tus txiv nws tsuas txib tib rab riam ntawm duav ua luag mus xwb. Thaum nkawd mus ntawd nkawd kuj mus ib hnub tsaus ntuj txog ntua puag nraum niam tais yawm txiv lawv zos, kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces nkawd twb mus nrog niam tais yawm txiv lawv nyob nyob tau ob peb hnub nkawd rov qab los tsev. Nkawd rov qab los lauj, los ib hnub tav su nrig, txog ntua rau ntawm ib koog hav zoov mas tsaus nti, hav xyoob hav ntoo tsaus nti hov, hauv tej plawv kev ces nplooj lwg vov kev tag, yeej tsis paub tias neeg tuaj pes tsawg lwm los yog neeg tsis tuaj hlo li. Ntshe nyob nyob ib ob hlis neeg mam tuaj ib lwm xwb ces kev nphob nphob, kev yeej tsis du du li na. Muaj tej ntu kev ces yus tseem yuav tau xaiv kev mus seb kev mus rau qhov twg lawm thiab. Ho muaj tej ntu kev ces nroj tsuag fab hnyo qab kev qaum kev, nplooj lwg vov kev tag li ces nkawd mam li los mus. Ces nkawd los mus txog ntua rau ntawm ib tug nyuag dej ntws ntshiab si li no, ces nkawd txawm los so ntawd noj su tso nkawd mam rov qab los no lauj. Nkawd nyuam qhuav nthuav su coj los noj ib leeg ob peb diav xwb ua cas txawm hnov ib lub suab zoo nkaus li lub suab nyuj nqov ploj loog puag nraum qub qab lauj. Tus leej txiv mas nws yeej hnov, nws yeej paub hais tias yog dab tsi lawm. Ces tus poj niam thiaj li hais tias, Ab, koj txiv, ua cas hav zoov nuj txeeg li no? Wb tuaj dhau ntu kev no es twb tsis pom Hmoob ua teb qhov twg, twb tsis pom ib lub roob nyuj nyob qhov twg li sav. Ua cas ho muaj nyuj tuaj noj zaub puag tim tej no thiab ne? Ces thaum ntawd tus txiv cia li ntshai mov tsuag tsuag, tus txiv thiaj li tias, Koj niam, wb kav tsij maj nrawm nroos mus xwb tsam ntsis tsaus ib ntuj wb mus tsis txog tsev. Ces thaum ntawd ces nkawd cia li sawb sim rov qab nrawm nroos los mus. Nkawd nyuam qhuav hla kiag tus dej ntawd dhau plaws los mus ntxeev hlo lub roob nraum no, ua cas txawm sim hnov zoo nkaus li nyuj nqov ploj loog puag nraum qub qab qhov chaw uas nkawd los so noj su ntag lauj. Ces tus niam hais tias, Ub, koj txiv, ua cas ho hnov lub suab nyuj nqov ntawd caum wb qab los mus txog puag nraud ne? Ces tus txiv tias, Koj niam, kav tsij nrawm nroos xwb, tsam tsaus ib ntuj lawm, txhob mloog mloog tej ntawd, kav tsij mus nrawm nroos xwb. Ces ub, nkawd rau siab ntso los mus ces ntshe tus poj niam ntawd los yeej los tau ntev ces yeej sab heev li thiab lauj, yeej los tsis tshua tau lawm thiab, rau qhov thaum nkawd mus los nkawd mus ib hnub ces nkawd so twb tsis tau txaus ces nkawd rov qab los, ces nkawd los ib hnub thiab ces kev phem phem ua roob zeb roob tsua nce toj nqis hav los mus xwb ces tus poj niam sab sab los tsis taus li ces thaum nkawd los txog ntua rau ntawm ib lub nyuag taw roob nce toj li no rau puag saud lauj. Ces ua cas tam sim ntawd txawm hnov ib lub suab nyooj lawg ua av qeeg nkaws puag nram kwj ha lauj. Thaum no ces nkawd hnov meej meej li lawm ntag lauj. Ces tus niam thiaj li tias, Ua, koj txiv, ua cas lub niag suab nyuj ntawd pheej yuav raws wb los mus deb tag npaum li no ne? Ces tus txiv thiaj li mam hais tias, Koj niam lauj, tam sim no ces ntshe wb raug tsov caum lawm lauj. Ntshe tus tsov ntawd yeej yuav tom kom tau wb xwb xwb li na. Kuv yeej paub hais tias ntawd yog tus tsov na, ntawd tsis yog ib tug nyuj os. Suab nyuj mas nws yeej tsis nqov li no ib zaug na. Kuv twb yuav qhia rau koj tiam sis mas kuv ho xav tias tsam koj ho lam ceeb lam ntshai no kuv thiaj tsis qhia rau koj xwb. Tam sim no tus tsov ntawd caum wb los ze heev li lawm, mas wb yeej meem khiav tiag lawm xwb ntag na zaum no na. Muaj zog thiab tsis muaj zog, mus tau thiab tsis tau los ua tiag mus kom tau li na koj niam na. Ces ub, thaum tus poj niam hnov dheev li no ces ib ce muag ntha, zuav zog rau hauv av mus tsis tau kev li. Tsa hlo taub hau li no saib mus rau txoj ncauj ke nkawd yuav los mus ces roob zeb roob tsua ntxhab li ntxhab no rau puag saud xwb lauj. Ces ub, ob nriag ob nriag los sawv tsis taus li ces thiaj li hais rau tus txiv hais tias, Koj txiv lauj, kuv mus tsis taus li lawm ces puam chawj lauj, koj kav tsij khiav mus kom koj dim xwb, kuv tuag los kav liam. Ces tus txiv thiaj li tias, Koj niam, txhob hais li koj, wb twb ob leeg ua ke tuaj lawm ces wb yuav ua ke rov qab mus kom txog tsev xwb, es koj kav tsij sawv ua tiag mus kuv mam li thawb koj. Ces tus poj niam ua tiag ua tiag sawv tau ces nkag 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 nce ntawd ces tus txiv thawb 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 ces ob niam txiv sib thawb sib thawb nce lub roob ntawd los mus ces ib ce leeg tes leeg taw tsaug tag tsis muaj ib lub zog li lawm los ntshai dhau hwv lawm ces ua tiag ua tiag nkag los mus nce kom nto rau puag saum ncov roob no, saib puas los siav me ntsis tso, yuav khiav tau li cas los mam khiav ntxiv no ces nkawd ua tiag nkag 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 los mus txog ntua puag saum ncov roob no ces ua cas hnov lub suab tsov nyooj lawg puag nram qab roob ntag lauj. Ces ub, thaum ntawd haj yam ntshai lauj. Tus tsov no mas yog nws xav caum tiag tiag mas yeej ti nkaus nkawd thiab yeej tau nkawd lawm ntag. Tab sis mas zoo nkaus li nkawd ob leeg ces nws ho zoo nkaus li muaj ntsis ntshai thiab no na. Ces nws caum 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 yuav txog ces nws nres, nws pom nkawd lawm, ces nws nyob deb deb maj mam nyas raws nkawd qab xwb no na. Ces thiaj li muaj sij hawm rau nkawd pheej khiav pheej so li ntawd, ho tus tsov los yeej caum nkawd tas zog li. Nws kuj tsis kam mus kom ti nkaus nkawd li thiab, tab sis mas nws yeej yuav caum kom tau nkawd tom xwb xwb li no na. Ces nkawd khiav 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 mus txog ntua rau ntawm tej ntu kev ncaj ncaj li no rau puag tid. Ces tus tsov caum caum los txog ntua ntawd ces tus tsov nraim zog pliab loo ntawd. Tos kom thaum nkawd mus dhau plaws ntu kev ntawd ces tus tsov mam li rov qab nkag ceev ceev mus caum kom ze nkawd. Caum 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 mus txog rau tej ntu kev nkhaus kiag ua lub tshib li no ces tus tsov paub hais tias nkawd nyob tsis deb ntawd lawm ces tus tsov maj mam nyas raws nkawd lawm thiab xwb no na. Ces pheej caum pheej caum ho nkawd los khiav tas zog lauj, khiav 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 txog siav qhi qa qhuav tag yeej tsis tau ib lub dej haus li, zog tag nrho li lawm ntag. Txav tau pes tsawg kauj ruam los yeej meem txav los mus li lawm, yeej tsis pub kom tus tsov ntawd caum tau nkawd tom li. Khiav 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 los mus txog ntua rau ntawm Hmoob ib daim teb yuav mus rau puag tim lub zos Roob Ncaib. Sab dhau lawm lauj, tig xam qhov twg los yeej tsis pom Hmoob tuaj ua teb ze ntawd li. Ces ho muaj hmoo cuag li ntuj pab thiab, tab tom muaj ib co tub rog tuaj puag tom zos Roob Ncaib tuaj muaj li tsib rau leej, lawv nqa phom khov kho. Tuaj txog ntua ntawd ces ob niam txiv khiav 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 ntsej muag daj tag qhov ncauj qhuav tag li. Txog ntua ntawd xwb ces cia li vau nrov poog ntawd xwb. Lawv thiaj li mam tias, Ua li cas neb yuav khiav txog siav qhi li neb, puas yog muaj nyab laj caum nej? Ces nkawd thiaj li qhia hais tias tsis yog muaj nyab laj caum, tab sis muaj ib tug tsov caum nkawd puag nraum zos Naj Mooj los lawm. Caum nkawd los deb, nkawd khiav los mus deb thiab nkawd sab dhau lawm, ntshe tus tsov ntawd yeej yuav caum kom tau nkawd tom xwb xwb li. Thov cov tub rog ntawd pab muab tua kom tau na. Thaum ntawd ces lawv thiaj li tias, Yog li no ces nkaum tam sim no. Ces ob niam txiv ntawd thiaj li nkaum kiag rau puag pem ncauj ke no, ho cov tub rog ntawd peb leeg nkaum kiag nram qab ke, peb leeg nkaum kiag rau pem qaum kev. Ib leeg ib rab phom tsom ntsoov rau puag tom ncauj ke uas tus tsov yuav los ntag lauj. Twb zoo zoo rau txoj ncauj ke tod ces ua cas tib pliag ntawd txawm pom tib tug pliab lua ho taub hau kheej loo toos txaij nraug zees, qab pob tsaig dawb paug ces tseem nkag tib tug zoo li cas tod los lauj. Thaum ntawd ces cov tub rog teb tsaug phom tam sim ntawd mus ces ua nws tus tsov cia li tib pob zooj nyoos ntawd, yeej tsis muaj qhov hais tias yuav tib caw qia dhia tau li lawm ntag no na. Rau qhov tias lawv tua tau ncaj dhau ces xa ua nws tus tsov cia li zooj nyoos ntawd li lawm xwb. Ces lawv mam li mus saib no has, ub, tuag tib tug tsov txaij mas loj tsis loj, ib leeg diaj twb tsis ua zog li. Ces lawv thiaj li mus txiav ntoo los muab khi ces sawv daws mam sib pab kwv los rau puag tim zos Roob Ncaib no. Ces ub, ob niam txiv ntawd ntshai dhau lawm ces thiaj li los thov los tsev so ib hmos. Tag kis ces ob niam txiv ntawd thiaj li mam rov qab los tsev lawm. Kuj tsis paub hais tias yog tsis muaj cov tub rog ntawd tuaj mus ncaj ntshe ob niam txiv ntawd yuav khiav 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 zog ntaug ces ntshe tus tsov ntawd cia li los khaws dua ib dag zuj zus xwb. Tiam sis yog hais tias nkawd tseem muaj zog es nkawd tseem khiav tau ces nkawd yuav khiav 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 kom los mus txog ntua lawv lub zos Roob Ncaib li thiab. Rau qhov hais tias tus tsov ntawd pheej tsis kam caum los kom ti nkaus nkawd thiab, ces qhov nkawd yuav khiav kom dim ces yog nkawd tseem muaj zog nkawd thiaj li khiav tau dim xwb. Ho yog hais tias nkawd zog tag lawm ces yeej raug tsov dua xwb. Es zaj no kuj yog ib zaj muaj tseeb thiab, kuv muab tham los xaus tso tseg li no. Txawm yog tham tau zoo li cas los peb mloog ua ke lom zem xwb. Thov kom peb sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li ho npaj siab sib cog mloog rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no.